en ningún momento estamos perdidos, en cada momento sabemos lo que tenemos que hacer, cómo se van a dar los partidos. Repito, como dije recién, hoy sabíamos que el partido iba a ser de esta manera y por eso no nos desesperábamos cuando teníamos que correr y cuando nos movían de un lado para otro, porque sabíamos que es el fuerte de ellos, tenerte mucha posesión, pero también sabíamos que podría ser una fortaleza nuestra también cuando recuperábamos, porque ellos son muy desordenados los tres medios para tener la pelota y dejaban mucho espacio.